Wel, awe e dia a bai bon segun e planning, segun ku e plataforma Tera Kòrá a traha su programa, e dia a kore bon fe mainta, anto n'e momentonan aki ya ya a dentra me dia kaba pero e programa a bai bon y tur locual cu nos a programa pa awe te ainda ta cana bon. Dus mainta ta tin e misa, despues di e misa ta tin un brindis pa e pueblo, anto despues di e pueblo nos a bin atende cu e deporte pa deporte di bolas pa dos or di trama dia. E ora ey tur e gruponan di 60 plus erbij a bin hunga nan bolas. Esaki ta un intercambio cu nos tin den plataforma. Ku nos ta un kombinashon di grandinan i hóbennan, bayendo pa futuro na moda ku lokual ku semper nos ta bin ta bisa ku e kombinashon mas mion ku tin ta e grandinan ku semper ta a sali na vanguardia di nos pueblo òf nos bario tambe den esaki huntu ku nos pa bo tin semper e traspaso di e konosimentu, e historia, e kultura pa sigui nos asina nos por sigui dilanti. Dus nos plataforma ta konsistí di tur esakinan. Kaminda ku nos tin kombinashon di grandinan ku sa tur e historia i kultura di bario di Tera Kòrá. Nan ta hasiendo e traspaso, anto nos ta hasiendo lokalnan ku nos por awor aki trahando huntu pa nos por yega mas leu i sigurá e desaroyo di nos bario. E ta un bario ku tin hopi historia i e ta un bario ku nos por papia di dje ku ta un bario ku tempunan di Antes ku hopi hendenan ku tabata bai traha na Saliña ku mester pasa den e bario aki ku promé tabata yama Mundu Nobo i despues pa nos bin na e nòmber di Tera Kòrá. I nos bisa ku e ta un dia ku nos ta selebrá konhuntamente i si nos tur por mira un bista kon e bario ta awe, e bario di tur dos banda kaminda ku nos ta pará aki ta e bario e parti ku nos lo bai sigui selebrá den futuro. Y den futuro tambe cu hunto, conhuntamente cu e bario, mi ta spera cu e plenchi aki lo wordo realisa na e plenchi cu tur hende, tur famia cu por bini celebra uni y durante di tur e dianan tambe, no solamente di dia di Tera Kora so, pero ta henter e aña e plenchi aki por wordo usa pa asina nos por crea e bario cu tin e union y felicidad y tambe cu nos por cuminsa manera antes cu un ta tira bista pa otro.